Belum dapat kabel setan, dapat jackpot. Lemari sama kartu. Dan ternyata dimenangkan oleh saya. Nanjaunya. Oke guys, sekarang kita lagi berada di base camp nih. Lagi pada main game. Gak tahu yang satu lagi apa itu. Waduh. Sekarang ini kegiatan kita mau ngapain nih? Mau makan. Mau makan. Ya. Rencananya hari ini kita mau mukbang lagi. Dan sekarang mau belanja dulu. Siapa yang mau belanja nih? Siapa? Pahmi. Febri, Nah. Pahmi. Kita berdua. Kita berdua. Lagi ngepush nih. Kita perkenalkan saja ya personalnya nih. Ini Fahmi nih. Nah, yang itu Febri. Itu Febri. Ini Alvin nih. Itu yang belakang namanya Mas Kampeng. Oh, yang pakai baju merah itu namanya Cool. Kalau ini yang pakai topi siapa ini? Siapa namanya, hei? Abdul. Oh, Mas Abdul. Ayah Yang satu lagi itu namanya Dede Gama. Oke, langsung saja kita mau belanja dulu guys. Oke, kita belanja guys. Naik motor ya. Ngehap katanya. Gandu. Tidak ada pohon. Oke, kiri. Nah, udah sampai guys untuk sayur. Habis bahannya guys, kita cari lagi. Loh, alun-alun Gandu masjid. Oke, tempat sampai. Bahannya habis lagi guys, udah 2 tempat ya. Kita cari lagi. Kang Fahmi lanjut. Tempat ketiga. Waduh. Kita seberat teh. Oke guys, sekarang kita beli tempe dulu 3. Cabe setan, cengek, ujung bawang daun. Ini seberapa sebengket? 2.000 lah. 2.000. Bisa 1.000 kan? 2.000 tinggal sen. Bawang daun. Jadi udah dapat belanjaannya guys, tinggal pulang kita masak. Mari kita pulang. Asik. Yuk. Teteh. Kata Pak Supir ada yang herang-herang guys katanya. Wah, mana nih? Oh, ini dia. Si Teteh. Oh. Hai Teteh. Wah, begini suasana jalan desa ya. Udah sampai base camp. Sampai guys. Oke guys, nih bahan-bahannya sudah ada. Menu utama kita ini tempe ya.
tempe, ada tepungnya juga, ada cengek. Ini cengek, terus ini cabai setan, ada bawang daun, dan ada roiko juga. Oke, langsung saja kita olah simsalabim menjadi apa, kita lihat nanti ya. Tempe pada kita. Aneh noy boy, salah. Gimana gitu? Cuma gede aja, berarti. Berarti perlu opat yuk tadi itu saya gini sudah Kita isian. teteh di dua kali bisa di dua kali lah Detik tuh yang sekalian. ya sebutik cuy kena kandal ting mana mau asap tidak Jerona. Asap. wow Maka apa pasti bodos kita itu. cuman yang tempe mendoan beda Asap. sih tempe biasa mah sepet ya dah Nih. Di Jerona gitu ah, Jerona. Di naonan. Kos gitu di etan. Ranjau. Ranjau. oh kok jenting iyo jadi rada mengandung kan itu berisi Itu main paus lang kyo. Paus mata. Main paus lang. Bang paus tuh gitu aja. Olok, mete olok. Oh, itu iya langsung aja kan. Oi. Buset. Jadi itu. tapi ya tuh masih bisa kan rada mengandung terlalu halus mau beli tinggal cuma Kayak gitu garing deh kan sampai enak. oh wow bukan yuk udah terima cuma asap di orang keluar ngus kriuk jangan apa aneh Dia kriuk di luar, basah di dalam. Di luar dingin, di dalam panas. Beye. Yes. Itu asap aja. Dikusap-kusap. Yang mau kasih cuci aja teh. Cewek. Kamu eta nabi. Ini dah kena YouTube. Kan kawan udah telan unggul. Jadi kumaha lu kapan sih? Dikumpulin dikit lagi. Dikumpulin dikit. Boleh dimakan. Tadi loba masuk kalau itu tulisannya. Iya deh. Tulisan ada RC, jangan di sana. Pas banget ya. RC. ayo kan sekarang bisa kan bahasa aneh-aneh yang mau diterusin lo teh anjing kita malah gitu kan gitu dah Ini tapi ke saya apa gimana kan? Lu sudah datang. Betul betul betul. Kayak apa? Kayak apa di foto? Anu di kelas 5 ya sudah sok. Ada 3 dasarnya waktu gitu. Kayak begini dia masakan gitu. Gimana ini? Ninja sadar. Ya. Kalau ya isian. Masukin ya sambal. Iya, kayaknya coba dia dikunci. Ini kamu memang sama tadi. Iya, sedang memasukkan sambal ke dalam tempe, guys. Kurang, kurang. Bariskeun. Pak, ieu mah pasti ngacoak. Iya, tapi kok kocok urang nih. Bariskeun. Militer. Pasti, Pak. Militer. Militer, pengen anak saya kan. Siap nyari betung. Ya, pengen betul. Masuk ke DRT. Yang apa DRT? Ah, kita back sama teh. Gede anggur minta sponsor kayak gini, guys. Angin stick. Kaca aing begitu. Sama rute sales Columbus. Lembaga itu baju itu. Pas sedap-sedap, guys. Oh, banyakan. Semakin pakai. Yang minum. Kita mah harus minyak mah. Iya, pas banget itu dia. Di pulangan yuk. Lagi ya. Minyak gua 5.000. Iya. Tunggu. Gam. Kasih kiwil deh. Salah. Tengek yang sampai setan. Sampai setan 2.000. Ya, tengek sampai setan gitu. Betengah. Apa ya gitu? Bagus yang bawa sampai setan, yang sampai 2. Kita tutup warung nang nawa. Oke guys, kita langsung aduk aja nih adonannya. Habis itu langsung kita goreng.
Oke, kita langsung goreng. Udah panas belum ini? Belum, guys. Acan euy. Sana. Minyaknya belum panas, guys. Kita tunggu dulu sampai minyaknya panas. Oke, kita mulai goreng. Oke guys, ini sudah mulai kecoklatan ya. Bentar lagi kita angkat nih. Iya, tempel nggak. Enggak. Enggeus. Iya, seperti itu. Enggeus. Ah, daun jeruk aja. Teuing ketang jero nama. Ya kandel, sok piring. Kandel. Piring jiwa sih buat ada. Kangku tampi mana ada jiwa. Piring jiwa. Parah. Bebas. Sabaran. Oke, makanannya sudah jadi ini. Gak tahu ini apa namanya, tapi kayak gehu ini jadinya. Oke, langsung saja kita ke studio makan. Yuk, let's go. Oke guys, hari ini kita mau makan lagi nih. Masakan kita yang tadi sudah jadi. Nggak tahu ini kayak gehu, tapi nggak tahu kayak apa. Oke, sebelum makan, mari kita berdoa. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Amin. Yuk, langsung makan saja. Mari kita santap. Nah, benar. Habok ini guys, habok. Ekstra pedes, guys. Air nipis ini ya. Dicomat aja. Iya, boy. Oh, sausnya jauh ting. Sakit. Berem. Enak, guys, enak. Sakit. Sakitnya. Udah skene. Oh, pangah. Laparnya. Ya mah apa? Ya mah iya, bersahabat dengan lambung. Nah, itu tidak ada tingnya. Aman ya. Aman. Aman. Aman nih, Bang. Habak, guys. Aman ya. Aman. Aman. Oh, Sausna tuh, kurang. hmm. Sausna. Mau ngomongnya. Anggur coy. Nggak ada belah cengek nama. Bersahabat ini, guys. Deknya Oh. Yes. Oh. Asli nala ada belah cengek nama. Oh, jangan lupa. Panggil. Mau ngomong. Ayo. Menunjukkan ekspresi Ben. Kurang asin nggak? Tadi asinnya tadi ada mana? Orang tahu kan? Itu telapnya. Terima kasih. Dan yang mana yang depan? Daging saus. Kasih nilai berapa ini? 7/5. 9/10 ini guys. 9/10. Ini main baru man ya. Oh, aing mana? Ayo jago makan. Habak guys, habak. Tentu. Aing can menang beureum euy. Digoreng berubah warna. Jajak.
Aing belum kabel. Namimiti kan teh. Terakhir lebaran mah. Terakhir. Ayo lebaran mah terakhir yang nomornya. Jadi teh, di bangun teh. Jadi. Nah, jadi Belum dapat cabai setan, dapat jackpot, Jackpot. lemari, sama kartu Ya, kredit. Nah. Mantap. Ini lah guys. Tapi ngeunah euy. Hah? Aslina guys. Pun sangguan mana? Tolongan guys. Pakai lagi oh. Panjuan. Ada kok. Ada gitu kan gitu. Jadi asli dong. Spicy. Pas spicy. Bahasa Indonesia. Spicy. Lapar yang pangharupna. Lalu. Ya dah. Ganjel. Dan ternyata digunakan oleh saya. Ranjaunya. Anu baru man boy. Mengang. Dapat 3 kali tempe merah semua. Oke guys, karena kan makanan sudah habis. Udah, permenyakannya. Oke, karena makanan sudah habis, kita akhiri saja video kali ini. Sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share supaya kita lebih semangat membuat konten ini lagi. Oke, dadah.